Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sor báiyain, beci beci cúkuriya. Yiántun Bangladecor rifujir mazé zibá komiti baindé, íbar mazé cófokot tofokot gorá de dekíla. Iín hoóidde no báiyain, tuáñra cófokot gorá edé iín ki Hindu, naki Borgua, naki Musolman, naki Ruáingga? Iín beggúnor bútore forok forok asé. Hotá buzón né? Hotá híyan hoitó saidde. Tuáñra zodi Hindu óiyoré zodi kolma fori tuáñra cófokot goródde óile, yián kobul gorá no zaibó hoóidde. Bormar hókumote kobul no goríbo, duniyaye kobul no goríbo. Tuáñra zodi Musolman, mumin, muttaki óiyo de óile kobul goríbo de, Allaye kobul goríbo de. Ar no Allaye kobul no goríbo. Añára hoitó saidde híyan no. Añárattú dec sára kiyólla ówa foijjé? Koumiyot sára, gulam kiyólla bana foijjé? Mog Bormar fiça kiyólla há foijjé? Tuáñrar nationality nai, koumiyot nai, kessú nai. Beggún bisi félaiye age. Zetará komiti baindé tuáñra bisi félaiye de. Kiyólla hoóidde? Tuáñrar asateza ókkole bisi félaiye, tuáñra yó héba iri ódde. Tuáñra yó ódde héba iri. Tuáñra ki bissar bútore naki noiya báfe uçíyoré ham goródde? Tuáñra ki bissar bútore naki noiya báfe uçí ham goródde? Naki tará sáñdde ham goródde? Fura koumoré gumrat félaibolla, fura koumoré din sára banaibólla, fura koumoré dec sára banaibólla. Hotá hoitó saidde yián. Tuáñra age safai diyó, aññí boma muslim no boni, mema muslim no boni, honó kisimor ricúot no hái, honó kisimor koumoré dúka no di, héndilla híyan de asé hoi aiyó. Tuáñrattú ocófokot gorá no foribó. Tuáñrare añára sinar bútore golaiyum, matát tac banaiyum. Kiyólla añára guná gorí baade añárattún Allar naforman ónor fore zomine olgela nela diyé de, zomin hoóde yián fak. Nafak óiye de hétolla. Hétolla añárattú koumoré añára ziín fak así, fakkún zodi añára zodi ettefak óiyoré zodi añára ham gorí de óile, añára decór malek boniyum de. Te añára nafak golaiyóre héçe siyasot goillé hín no háçibo. Nafak golai siyasot goillé no háçibo. Fak ói baade siyasot goillé háçibo de. Allaye fak jomaat aró saá de. Nafak jomaat no saá. Nafak jomaat beziti ó hálak ó. Hétolla iínoré kéyal goríyoré onorá koumoré safai diyó, iín no óibo. Hindi, Hindu yó hoó, Hindu yó kolma fore. Foittí foittí baade waz goittí goittí akérottú kafer de yián musolman, kafer de yián sabut ó. Kiyá cókolor dheilla, beggúnor dheilla, nobiré yó maner, Allaré yó mani dahár, lasottú kafer de yián sabut. E hotá iín hoitó saidde. Tuáñra hono koum besi, dec besi, baade lidar boni, añára koumoré amottú hono félai diba ni, jahannamor mazé félai diba ni? Yián hoidde añára. Uni kedún hotá hoidde no. Noóile háit, noóile fáit. Noóile koum beggún hótom ói zai foribó. Ar noóile decór malek ówa foribó, ar noóile dec alok ówa foribó. Diyan hotár mazé aá foribó. Zomin yián har? Zomin yián hone salar? Duniya yián hone salar? Hókumot hone salar? Yián zodi tuáñttú iman aiccé de óile tuáñttún fura zedún koumor hotá, dinor hotá, zedún asé beggún tuáñr dilor bútore aái zaibo. Tuáñttú iman ana foribó age. Iín beggún Allar. Ere tuáñr kessú no. Zendilla maar feçottún háilla aiccó, lenda aiccó, endilla lenda tuáñttú zai foribó. Duniyar ekkán ciz, bacítta ekkán dala hor loi zai fariba de. Kiyar baáre kessú no hoiba. Hétolla baittá thaim yíanor mazé añára Allaye hókum ahkam kanun bañdí diyé de yíanor uore zodi añára soli zai fari de óile, tóile añára kamiyab, añára imandar hó. Ek lombor mana, ek lombor mana. Mani zodi faijjó de óile, tuáñttú iman fakka óiye de yián buzíba. Mani no faro de óile, jehalot zodi táki goi de óile, tuñí musolmanor bútore no, muminor bútore no, imandaror bútore no, kaferor bútore. Te hétolla hoóidde báiyain, ze kanun Ruáingga koume baindí, hé kanun mutabek soli zodi zodde óile, usulor uore zodde óile, tuñí Allar nozorottú bála óiba, koumor nozorottú bála óiba. Ar beizzuti no óiba, honíkka beizzuti no goríbo onoráre. Hétolla nizor hástire mithai do. Nizor hástire zodi mithai do de óile, cóñço boni giyói de óile, faní boni giyói de óile, toi Allar rahmot aibó de. Uite hoór añí eggúa jamaat, uggúa añí eggúa farti, uite uggúa hoór, ite uggúa, tuáñra keéngorí gela, tuáñra farti gorá foré tuáñrattú. Tuáñra farti kiyólla gorá foré tuáñra? Añárar moksód ki? Dec lon, decór hók lon, decór rait lon, insán boni solon, goruriyot jahaliyot nelai felon. Añárar moksód yián no né? Te fáth goródde ibá mani ki? Fáth hone goródde? Kafere goródde. Kaferor foisá loiyóre tuáñra koumoré zulum goródde óile añára hín bordac no goríyum. Hétolla koum úciyar ói zagói. Koum úciyar ói zagói. Tuáñra zedún farti bañdór rifúzir mazé, rifúzir mazé zedún farti bañdór, bekkún dalal. Dalal tabbi ókkol. Tuáñrare aijja etir din foijjonto estahara gorí gorí sai saiyóre tuáñrare hoóidde hotá iín. Tuáñrar bútore beiman asé, imandar tin zon asé de, aró beggún beiman. Tuñí tin zone ki goríba? Hétolla alem sáb zin niki asé, iínoré gom gorí saik goró. Iínoré saik goró. Duniyar mazé hóraf manúic saito mone hoilé alemoré saito hoiyé Allar nobi. Khairul khiyari khiyarul ulama, sharrul shirari shirarul ulama. Iínoré onora joçainni di goríya, iín dhoóñr dhoóñr bodmac ókkol saiyó. Besedde besi bolla. Zothkó din héndilla no. Zothkó diba nuror dóil, dahá no za. Hotá buzón né? Iín beggún dalal ókkol. Dalal iínoré sai, onoraré, onorattú thík gorá foribó. Iínor bútore zodi hoddúr goli zor goijjé óile, Bormaye ziín goijjé né, borabor híin aibó de hoddúr. Bormaye ziyán goijjé, híyan aibó de hoddúr. Tuáñra sailé añára koumor ham gorí, uón gorí, en gorí, en goibó. Iín gom gorí báfa foribó. Hétolla imandar bono, mumin bono. Sáf ó, nizor hástire sáf gorí mithai di felo. Zodi añára nizor hástire mithai di no fari de óile, añárar ebadot to no ór, ebadot to Allaye kobul no goríbo. Allar loiyóre nobi alaihissalatu wassalam ze thaimor mazé Allar loi dola óito gil, hé thaimor mazé Allar nobire cókko sodor goijjé de hoi faro né? Hé? Cókko sodor goijjé de hoi faro né? Kiyólla? Bútore zodi insán hísabe, bútore zodi honó kisimor zodi giya tiya táke de óile, hosara tosara zodi, hé? Kina buksud táke de óile, híinore sáf gorí óre Allar loi dola óito gil de. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ende ayat asé de no? Dilottún kina buks, musolman zodi ódde óile, mumin zodi ódde óile, ezzon olla ezzon zodi hásod goródde óile, tuáñr ebadot halas, beggún halas, duniyar mazé zedún goríba, mal, doulot, foicá moicá, zedún goijjó, iín beggún halas. Kiyólla mumin muminolla, tuñí zodi mumin boinno de óile, muminottú muminolla bóli honó hásad nái, honó ducmoni nái, honó kessú nái. Zodi mumin ódde óile, tuáñráre edún gail kiyá der maincé? Tuáñráre mari no farer, haçi no farer, gail diyóre thík ói aibá né? Kiyá de tuáñra Kuran no manor, hádis no manor, kessú no manor. Jehalot zeto táke, tuáñra jehalotle juab diyóre, tuáñra sóiyir uore aníbolla saát din. Tuáñra gail din añára horar no hoir. Híyane bála. Tuáñra mari no farer, haçi no farer, dóri no farer, hotá no manor, din no manor, honó kissúr hotá no manor, jahil boni, goru moic boni giyé goi. Tóile jahaliyotor mazé, jahaliyotor dabai ziyán asé, yían diyóre tuáñra asolor mazé tíya gorí farer na saát di. Gail de híyan tuáñralla nosiyot. Etolla añár bái enekkol, Allar waste torika ín beggún félai do goi. Allaré sai, zodi decór wala bointo mone hoó de óile, hók wala bointo mone hoó de óile, musolman zodi hoó de óile, mumin zodi hoó de óile, incállah onorar hók, onorar zobin Bormai eçe zai no fari, Borma hon, Bormai, iyan zobin Bormar no. Arkan Bormar no. Onora hoó de Bormar, Mogor, no. Tarár hókumot, kiyólla tarár hókumot kiyólla óiye? Tuáñra imanor bútore nái de etolla. Beiman ói giyé de etolla, tuáñra, tarár to hókumot gorár de Allaye. Allar hotá yián, Allar wada asé. Tuáñra zodi añár hókum nobir torikare no solot de óile, tuáñrar ottún añí zalem bacá musolot goijjum. Zalem hókumot banai diyum. Tóile añár amolor duara ítara añáre zulum gorédde, añáre giya gorédde. Híyanor mazé buzá naraz no añí. Híyanor mazé buzá naraz nái de. Tuáñra zedin firi zaiba goi, tuáñra zedin mumin muttaki boniba, Khuda ki kosom, héçe honikka zulum gorí no faribo. Etolla musolman bono, mumin bono. Koumore duha diyóre gulam no banaiba. Ze gulam banot de óile tuáñra basi no fariba. Baiththá hotár mazé. Añára fura koum hótom ói foribo, añára dec alok ówa foribo, añára decor hók fa foribo. Yiánor uore aiyó. Yiántun hás gorí añárar Moulovi Sodullah sáb, one de asé tokrir goilla, fúinna, fúinni. Onora ziín niki cófokot goráiyo, ki kanun loiyóre cófokot goráile, boi hodún nelai nelai ero, muúntu loi loiyóre cófokot gorái diba kiyólla loiyóre? Rohingya koumore zulum goríbolla né? Kiyólla goijjó ziín? Tuáñra Rohingya koum goru moic boni giyé de hétolla, din sára, dec sára, duhabaz boni giyé de hétolla, aijja de asé, endilla de asé, dec bideci ówa foijjé de. Tuáñra zeto bála hoiba, tuáñrare bála hoibo maincé. Tuáñra age kolma fori musolman ói baade, tuáñra age de asé beggúne Kuran matát loiyóre koumore dahó. Koumore, koumore. Añára bama muslim no, mema muslim no, añára honodin tabbigiri no gorí, dalali no gorí, héng hoiyóre hoi aiyó, tuáñrare añára de matát taj maniyum, tuáñra hókumotor koumolla ham goródde buziyum. Tuáñra cófokot goilla diba, ki goilla de hoiddi? Eé? Kitab muúntu loi cófokot goilla de, kiyór cófokot goijjó de? Maincór hun maribólla né? Tuáñra bála tákile tuáñrattú kiyólla dec sára ówa foijjé, koumiyot sára ówa foijjé? Eé? Uggúa foijjonto, ahér, añí foijjonto, uggúa foijjonto bála nái. Ziíne kolma foriyóre musolman, mumin, muttaki ói baade toba gorí, Kuran Córif matát loiyóre, añí bama muslim no boni, mema muslim no boni, añár koum, añár de asé kina koumiyot no besi, añí de asé Rohingya muslim. Héng hoiyóre tuáñra zodi hoiyé de óile, tuáñrare añára matát taj maniyum. Ehón añára ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah Jamat, ibáre kiyólla añára engori biccác gorí de, ítara mujahed, jan dibolla laimmé de decólla. Hétolla tarare añára biccác gorí de. Tuáñra baáror manúic, hítara zodi support no goródde óile, Mujahide sobor no goródde óile, tuáñra eçé Rohingya koumolla, Rohingya koum buli, Rohingya koumor nam diyóre, onora zodi honó ekkán goródde óile, yián añára honíkke, añára yián no mani. Ítara support gorí zodi elan gorí dedde óile, halas yián mani. Tuáñrattú mogor ki ówa foribó? Cófokot goríyore, Kuran matát loiyore hoiya foribó. Añára koumiyot no besi, din no besi, dec no besi, gulam no boni, añára Rohingya Muslim así, héen hoiyore tuáñrattú hoiya foribó. Tóile Rohingya koumor ham gorí faribá de, ar noóile Rohingya koumor ham zete gorí no fare. Zete Rohingya koumor ham gorí no fare. Yián kiyal rakíba? Sobse foila yián kiyal rakíba? Ó hín honó hotá hoóidde hín añálla hoóidde no, añáre hoóite hoóidde no. Fura koumoré zanaitá. Fura koumoré zodi zanaiya faredde óile tuáñra lambor wan boniba. Zodi fura koumoré no zano de óile, tuáñra age zendilla niki koumoré besakina goijjó, dúha diyó, hín honódin koumor de asé hédmot gorí no faribá tuáñra. Tuáñra Alla no goráibo. Zitara Allar hókum maniyóre hédmot goittó aimmé, ítara táloibo de Allaye ham. Tuáñra baáttun ar uggúa de asé ki nam hoó, bara nodi, kessú nodi, baade de asé eçé faní fuaiyé mottor, mas dórat diba mane ki? Eé? Ibá honikka, honi sippa hotá hoiddé? Eé? Cúkura. Héen uggúa hotá asé niki, tuáñra ebbere kessú no di, kessú no gorí, baade de asé ki nam hoó, eçé aiyóre komiti bañdódde, eé? Komiti bañdí koumoré de asé giya goródde, lekcar ókkol dódde, córom foçé no lage? Koum ibá hoddúr giyói, yián age báfa foribó to. Koum hoddúr giyói, yá terimeri goríba, eçé mar baf óggoi, bái óggoi, zibá óggoi. Buijjó né? Baade de asé hálot dekíba. Hín fúrai giyé goi, tuáñrar zomana hín agar hín, dúha zomana hín félai giyé, félai do. Hín fúrai giyé goi. Hín loi soli faribá uthái zone. Maincóre sob bandiyóre beggúne de asé ki nam hoó, beggúnore giya goríyore soli faribá uthái zone. Aijja tuáñra zodi bála zodi ham goittá, tuáñrattú keda bála no saiya niltu. Etodin foijjonto sailam de tuáñrattú honó ekkeda honó uggúa báiye tuáñrar bálai ekkeda awaz diyé de no dekílam. Te tuáñra kiyólla héçe en goró? Koumoré tabbegiri gorí, dalali gorí, gorí, dalali gorí, goríyore de asé ki nam hoó, dúha di, dhol lagai, mari, dóri, haçi, koume tuáñrare support gorá faribá uthái zone. Ín giyé goi zomana. Zomana giyé goi ín, koume sári di. Héen no goijjó, héen no goijjó. Dúha no goijjó, dúha no goijjó ar koumoré. Bout diyó. Ín ar no sai añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.